Beginilah penampakan beruang madu Kalimantan saat memanjat pohon untuk mencari makanan. Hewan yang aktif di malam hari ini merupakan pemanjat pohon yang ulung. Beruang madu termasuk binatang omnivora yang memakan apa saja yang ada di hutan seperti madu, serangga dan binatang kecil lainnya. Namun sayang populasi beruang madu semakin terancam akibat pengrusakan habitat yang terus-menerus. Semoga aja ada konservasi beruang madu demi menjaga kelangsungan hidup mereka terkait perlindungan terhadap habitat hutan, dan supremasi hukum yang tegas terkait pelanggaran terhadap perlindungan beruang madu.